So guys, sabi toh bamboo. Eman moja ase koi bamboo khan bi. Kunuba ena jaga te dikhi, ena dikhi na nai. Aro motra khan bi dikhai dibo de moi. Sabi motra khan bi ena ase toh. Aiya, kuti toh. Patta ena bi thaki naki. Pani season hoise, mushroom ula ase toh. Ghas te sabi nai. Aro sabi toh ghas te eman phul toh. Eman bhal ulai ase koa. One day phul ase etu. Kol sabi nai. Pure local kol. Aro sabi toh jackfruit toh pakibole time bi hoise. Moikhan toh bolong koi de. Sabi. Height bi bishi bi nohoi de etu. 12, 13 ena feet hobo naki. Rusi la guti etu fruits toh sabi nai. Horen para bishi khai de etu khan. Manu khaile bishi mitha ase etu. Paka nai hoile bi.